Assalamu alaikum badimo forumo montalan jay mate. Atapa sono ala kirana ala saibul barakoto. Gambe. Walatina. Tuzurun kayin fo Gambian kola. Puruka kuol wala. Puruka kuol wala Gambian kole. Mandika kauna ni amwe wala. Puruka kuol wala. Wala intiko. Puruka kuol seneandi. Puruka kuol seneandi. Mandika kaunto. But now tau kuol kau kuyata. Walatina. Tuzurun kayin fo Gambian kola. Ngo. Hadin madu ni bela hadin madu ya kono waran hadin madu be balwo kono se duwa fa nanyinde because duwa atemun kultu mu yalon kabbe aka hadin madu nafa kabirin duniya fa lakira dun aka hadin madu ake sansanne setanu to kabirin duniya fa lakira dun ne hadin madu isansa bantambido be ni setanu tema yeduwa nyinen wamuita fauna kanyauta kabirin dunia fulakira wamuita kanyauta kabirin dunia fulakira walatina tuzurun ka politiko nimba samana nka hakilima samana kono promor se fahamu soto dum fo se faham atem politiko kono soko tuzura atem gambe banko kan banawta kul kaw kuyata gambia walatina mama kyo alama ne makila alama alaya su jannatu firdaus la e ba fula mo yedde ba sirfo ala balwo kono ay noro jamaaje lundo abe abota leba bita kan kasamas anala talbol noro fintita ken batu amanke tarkiti noro fintita ken batu talbol kawo kuyata talbo kayan karamo akoy nam kay barin ko kaw ku yata akal kana akoy akwo kana le kaw ku ya akoy nda sirif le basirifo akoy nyanne yo le be sinare ala la karol dunya batu nyala mu yalon ko hani fone ya jaje ke so ata ko akoy akwo kana le kaw ku ya ko mun ku balte dan kaji mun kuma balte da hani nyinam faw nyinam mama kyo kiyam ma sembe abasirin kasamas ibafla alhaji karam bajab hani sanji fulo fa noro finti tayla noro finta kene batu ata alhaji karam bajabi alala mo nyimma ba du alala woliyolo fanamu walatina ako hade madin ni la duwa jabo ta da bala ibuka futanu amade sawni banko da nyoka ibuka futanu alaji karam bajabe ibuka futanu bara hanin nyinan nyin sanji folo mbotay sanji folo mun kono san tan nyin sama da muta folo noro fintida ala karam bajabe noro fintida kene batu manke tarikiti de noro fintida kene batu ba abota suwo kono akabita ala kunkol de jubela atayin kasamas noro fintita kene bat talbol kawo kuyata e kay barni mun ku balti de nkaramo alhaji karam bajab akoy kan o manke akoy ku bate o aka akwo kanal kawo kuya akal kanal kawo kuya de mun kuma balti de walatina ninna tana lwa dabula ko kono banko kanjam mama kyaw ako kaw ko hey hanasake politiko ti nyawnya bare bunyani horma be ni mo mun tema kyo hanasake politiko ti kyo e ka misilimi akan kyo kafe because ala ya fola ko misilime ibuga sabari iman sabarota ibuka yamfu lakira ta fanante sabarota la duata yamfu le mad waladna misilimo ko se kila nyawnya yenta sabara dunyanta inyanta sabarral dunyanta kila mutu mu yalon ko yenta yamfu lale misilimiate hey
nale ya moy misilime ya ko kunte misilime ya ko namanke kamunya ka sabari ka yamf misilime at bare yela misilime akate yamfula akate sabara alay kilay wallahi billahi wonin setano long wonin setan ngo akol ketala kawa kol ketala abebe kuranota manke kafu tarikiti akitan bere nyala bebe kuranota ngo alala moñi madol bi jewul takita alala bari inata muru ala kan ka atu bisay ala ko yam futadama ngo yahudo nala yahudiya abaluta yahudiya kuna fata yahudiya kono ala kay ko yam futema akay yam futema nyedum dina arjando ko because bawo abala arjano lo lawato man da fen kilinti je mum bata kalama anila ma kilinti je mum bata kalama do anila ma kilinti je mu ya ma koy kala arjano lo waratna ala fon ko ako na diyata abe mun diyata te bodun daje mum man diyata bodun daje non to nyaat walatna nin nata na mislimi yakono because muno na politiki nya nta keno la without manna dino fana bulanda kono because nin ko tubabo la nyin nafiki democracy ko do sambala nan manna dino bula kono don o mu yale betinyala kena batu because muno tubabo ni la democracy nyawnya yela dino bula kono wala ne kanyo fahamu ya soto akon wala nantel africa fons na politiki nya fons na dino bulanda kono nyanda adu bulanda kono soko tusuru democracy nawten mbe yala tinyala banawte lo adabala ko kaw ku yata banko kande je horomani bunya kono aseke politiko do nyanya bari horomo beni mo mutema bunya baltema o dukara o horomo no bunya tentendi politiko non dunia ko lon amansi o to falda maun fale desone nyo kama ale bonyoto o mun ku baltide ni ko lo adabola politiki diun mun ke da adam barot kalo gambe be kono kayitande ko lo adabo mun tel faleti politiko kono mun kuma baltide ni ko lo adabo ina tawle doyande imanna bunya diara imanna horoma diara kew akwo kaw ko waratna dunia ko kun ibije isa muslimi ajube muslimi akuma da billahi wallahi tada hade madin imam muslimi amanta chapiri bulo kono billahi wallahi tada tan jay manele afa ifate man tubi alama dro kafiriyata alama muslimi amun ku balde muslimi hade madi mantara imam muslimi a chapi budu fulole mamute budu fulola imam fa muslimi imam kelo ke muslimi billahi wallahi tallahi ini misata kadru dunya fulakira muslimi amun ku balde ngon nata moy fidi bantaw dole be diamul fo umaru kolilo mba fo umaru bojanno mba abe america anata ke muslimo do fatata makka ata fana nata badal ako muslimi adino politikoti ako politikoti arabo yo lole pro se ya soto anyon kuma chensem fo kabinte ba may wulun nene maji muslimi adona da politikola pro arabo le ya soto abajar nyol wol sebalanki muhammad mustafa ibn bang natan beto nyafala nyoy e hakilo be bala jato bala iman sire man chafar nyama ma kafo muslimi am politikoti pour arabo pour ya soto say abajar nyol ngol be diar wala because abajar nyol mum politiki molete because ul malla fene na man ke sembe koti anila darajo ni la sembo la tawda manela ni futa da abajar nyol nyatu ne ko le ko je lafta yalla na arabu ya wal sabala ko wala man la muhammad mustafa ka barabe nafiki yalla bi jetron abe nafiki yalla walatna alama alain tanka nafiki yalla because no ite kumo mfono la monyala niafa koma lakire be bululo la jere dia ko ya diata ko yate he dunia mo tula jande dunia jang mo tula jang mo kana mi be tula jande hane diamond bune lo ware sani bune lo nyin dunia sankulo kono
dia kuya be findin la ko ibite sabar kaburo ko wulo ko ibite ba de dawol adiyata kuya te walatna hade madum ke siso kon ten jay man ino je hade madum nan kajjel because inte kalo nako ite mo molti mo yalon ko ite fotale ferem kabrin dunya fala kra misilimiya fe mantra misilimiya ko madron kewte ni misatala ndaka yine fo gambian ko le tusuru bar moy ala ko jube de ibe dunya ko kundo ni ma ala jube inni misata kabrin dunya fala kra walatna nten jay man naje moruka fo ndako ko na ko man ko la because no nten misilimiya tewlo kumande nyawle kumayandi hanim fat misilimiya nyawle kumande hanim famat hanim fa nya misilimi ala ko lendan dum fa fa newlo fonyade aylo fonyade ala jigari man ako ndim man jay man en kay nam ako ne ko misilimi ya wasika yo fan kumande nta fawntide nta misilimi ala kumata nta fawntide woto ni mo kana komp ini da fen kana kompare mashallah inon to nyaata walatna hade madu ni takita e kana boy la jube de ke takibla jube takibla wala lo adabo tewote yin banko kan lo adabo mama kyawo ntel mumu kyolon e ba fly fode man kaman dabo nyani dobo anut larin je bari ya jamina len kafiri abe banko kan jangambe banko kan lo adabo musike ba mu ye lo adabo lu banko kan ba fly mbaro dabo ntel mumu musolo o mun tel mama musolt ni banko kan fenke mbaro dabo beleta ya 2000 a beleta ni banko kanja ya jamina la kafiriya be horumani bunya kono ay mod ki jere tata fu nyali dobo kata duwa fewndi nyani dobo musula ko wala ba fura mo mbaro dabo ni banko kanja kene bato amanke tar kitide mantra fania fo kan bar feofe nay ku mo soso yencele na will profit in this country mantra fania because bawo mbaro dabo la belo ni banko kan karalandi kaburu janna fode man kaman dabo buluba karola mo kirine ba nyamara mo fulal ba fode man kaman dabo tema allaji bahar dabo karani woliyo dole fananata fode man kaman dabo jube fode man kaman dabo jube nyan do bo fanan bedeta je wala be allaji bahar dabo bala je wala be allaji bahar dabo bala mbaro dabo be naro bala je o fode man kaman dabo ala balu ko noro finti tay musera sinyamu wonen fenti kene ba manke tarakiti mantra fania fo kande tonya ala tonya kata mol ni ko fode man kaman dabo dinkew ba fula moy numu kunda dabo dinkew mama kew o dinkew lo adabo diun kalo yin banko kay ko be lo douane lay ko be jutu law de ko be jutu na assemble ko ko be jutu wala douane lay banko ka billahi wallahi talla ni ala nin ki datam il mari la mo yabe tinyale buru kene bato atakela tarakete wala na nte tusuru ndaka ine fo gambian ko ngo ninna da politiki mara kala bante yako nafiki yako mesi yako anun kuma kensen fo wode be politiko kono bari ninna ta the reality the facts to nyala politiki ma to nyaba kono de wala na tusuru nimbe dia mo da gambian ko len kadi am hakir ma pour ka faham soto pour ka ko faham aten gambe banko kan bana to lo adabo to tin banko kan de lo adabo wulten banko kan kene bato ako gambe be de to mun ko because gambe mandale de to la ya jambelen sanji mo wonni fula ka banko dum besilande ka banko dum ni mun ka bi diam la ye karante taras ya jamana den nor ni mun ka be mama ye fadak ni banko kan nten jay man ala fawne menta ben ten jay man e fawe april tenan ide bin natra manta duwanyunu la fode man kamanda bula kaburu to jen fo kaburu janna tombi ya jamente kunkuntu banko kan tomba waratna hadama dun se duwanyinen de se duwanyinen ne duwanyina alabe dankunde mala hana se ko politiko to nyawnya mfalo nyinti mfamalo nyinti na political fadalo nyinti
politiko se duwal tema nyawnya so nyanta ho wala hormone ala bunya nyanta tula bulul nimbe to nyafula nyoy nafi kiyati je walatna man din ko itakira damin ani boy da damin ibo le kana je jube itakibla je jube lo adabo tawti de nimbanko kande lo adabo nyalo de yalon wato do je nimbe diamo la gambian ko le jama buka fahamu wara jama buka fahamu yasoto ngo podo sidiante jay mane banko kanjang kafu lo adabo nta mama kewron 100% nta mama long lo adabo ta wulla ka nyaaje otin tala waten dankala dabo kunda be ro kabirin banku fata woro wulo fo sam fata woro wulo dabo kunda mo le tije awoli le tije mum bente dankala because yaro ne ko njaay mane mun tel mama reunti muruno mbarinduno because dabo kundan ko muso wala awdul mum be lankene maring nyim banku kan hani me mirante njaay mane la ko bari ibe mira la fode ibe mira la ba mala ko la dabo kundan kaya kan nyim banku ko balatina tusurun kayen fo gambian ko len ko do sente wati feofe ya fo banko kan wara feofe ya fo lo adabo in banko kan ibe hala kila kene batu ata kila tarakete in banko kanda walatina nka fo gambian ko le tusurun ko alla nafiki albal dabo la wonto nten lo adabo tama mota kuno he ya lo adabo wudu ni banko kan jang ni banko ka wolte kuma fo no nten lo adabo tema de because muno woliano ne ko njay mane mun dabo kundanka mamarunti du dabo kundanka barindi una fanamu wolte kuma falante bari kana ha njay mane kuma fala molla patili da atel ni do dabo den da politiko la alni do dabo den da politiko la ndeni do dabo den da yarola nte mamalo kene batu woto feofen kabe diamalo to ila nafiki yakan ita kuno laje because ni ajibal na den da politiko ndena den tabadi yalla nyimban ko kan kene ba ala haji jobu kan tabelo janyi mban ko kam fade abijanne ala haji solo dabo banda alma ne makela alma ala yasu jannatu firdausa le ba sifo banda alma sura jannatu firdausa alma ala ne mama nyimban ko kan alaji karam ba jabe hanu sirin kiyama sen da kasamas alma sura simani jata kende ala ya be no na fi ko le kana kurba ha njay mane ka kuma la folo dabo ka kuma al dabu tala do dabo mun te mamate atenni do dabo den tam fonko la politiko ntina den ta wuyelo la nyimban ko kanjam do dabo ta kuma mun fono lante fonko adresse o fono te banko kan ja den lo dabo be siru suta tilina be subonyi bela mbe jisuma dilala babina ala jisuma diatay mamalo jisuma diatanka ngam mama nyol toñe wala jisuma diata lo adabo dun kuro diata mama atile den nekindi kuruji molay banko ka wala dina ni mam badi yalon ibe dal butale kana dum badi untema ni dum da badi untema sama si ibe hanu ibe tarasiri ne be patilad wara ibe tarasiri ne be kacala badi abuka fayde ngayne fo gambia ko ngo ninnata politique mala be do ngele bar ninnata badi yala fana be do ra faylo on politique to kidinte be careful bari fo mo se lo adabo fo ka bunya ka horoma nyimban ko kanjam compromise taraje wata la baraka bakatem badi mo foru mo montala jay man assalamu alaikum badi mo foru mo montala jay man Allah masolo ala kidana Allah saibul barakut gambia ndawta ko lu kaw ko walatina toujours ne mandin ka ke baraka iko hadin madu ne fallon dron iko ke tadla lon dunne tadla lon ika fonyo bodla na tadla mandin ka ke baraka mun folon to nyata wala fomo se ka mu e hakilo murundi ko mo wato dobje kanna ciosan ko ne ada ko fanan jobe o fanan mun kulti mu yalan ka kumata bace hada madu na hada mayata bari ime ibo la manjele man la ciosan kulo me la ada kulo taka ke multi mu yalan ko ke tonyendir lat do ala du ya fla ko akaman sila dini la mala han ni la ma kilin da kerin duniya sembulo kabara jinalo ba fa malaika kabara jinalo ba fo ahad madino ba fa bula ko da feno ni ko be to nyindro sambal ne la kur kontro wara hadajira ka be halati la ken bata be la ko ke la badan da ken batu wala tuna ndan jay mara tusurun kayen fo gamba ngo
nte fana molti mu yalan ko nyanyalo nyakulong ndiyam kumbe damen hormo ko nan buja ko nan kadiya moto hormo no buja ko bari ndiyam kumbe damen man sosi damen bukam fan sosi je ulatna man dinga ke ba ka fe ko iko hadin madu se kulo se nyalong ko se kulo se nyalong you know hadin mato bari ite dabe be soso kala je tram mun ku batte de kaji mun ku batte de ulatna fo hadin madu fo sila chosalo lo yela ada kolo ye fallo ite munati bar ni me fallo imel ada kolo mela chosan kolo imam fonyo bodla le ma tadla lo aketa wadde kuma to amanke wadde kuma to nafikiya kan ita ko sabatente wala nante alama ala misirmo be tanka nafiko man na society kono wala alama ala be tanka hasidiya man na society ko because hasido barata because hasido fele iman la fi kuma wala iman la fi mun jela ala keson do mol fara warat ay o sama na wat isaje ta nyasema ni fata dum jahannam iman tubi alama do be fara do bi da jahannam sikata wadna wato do bije fonka fonse na ada ko na chosan ko na muslima fonse karasa banan protoko ko tusuru bari ninna tana adamu barula wala dalen banko kanjam ako kawo ku ya wadna man din ka ke ba ko halisa ke man sa kyauti modol bije kawul hormal e bonya namra jinon project iko hali keda man sa kyauto hormonin bunya isa da harmado because harmado wolle suka ke palaso he fansi kando ma harmado na fafere ne fansi kando mu harmado tinyaro ta kazun dula fara ite kenyo ngonte fo wato do bijantan jamana ko kan ta jakal because ite no harmadin to ite ko ke fanni fisad wara ke fanni sikando fo ite da data nuro la ba fo ite data jahannama da fo ite data arjanna la ba banku mun ko le ite data wala woto itela nyonsi itela o fancy kando sensi kando ke fanke fise mando who are you people don't be stupid wadna fawara mo fenden jay mana ni sute mo ko non kan dal bondi la ko fawara mo ni je ni sute don kan dal bondi la ko amo fele janko am ka mo fele janko ala nata ne ma kewole ala kayra kay afele do ko la banjun je bari mo kende ba ala muslimi abe betare ala ahinata ay bala fasoto bari kabri ala nata ne mawlu banata kayra kay ala office of the banjul atenata sanyo suka hanifu da mai kay ko ika ko nade asafa no ima appointment ende ne tema appointment ende ne tema aya fansi kandi haneblo di ala kabul tunso dino agoga yaro nde kan ne fo gambe ko ngo nde la fo ko le bukatar mo kan na haji le bukatar mo kan bari ate kendo yin kabri yala ko mo fo de because nde ngo nde la fo ko le te mo kan te la haji te mo kan nde la ta ala adin kilal ale ko doso nde la ta wala kabri yala ko mo fo nde fo ya ko man tra fo ka bari ngam kabri ala hera ke ay ne make ngam ko kenya falinta de lafra warol lafra dunni la ko ko de da bol la ko to mollo nda ni yalo nta kam mo en kolof nka kam mo en kolof nka ni ye mum fo nka mo mu ya fanya siata mo sabata fo mo nan nka banna nol be jiko re se waroji isa jenken iwlu fa nka ti yalo mo do arimba dum aya fammaji an harmadu kare nka harmadu na waro na fata nka harmadu ida data ike fa wara mun to da data banku mun ko le fa da data banku mun ko ni fata ba dun la kaburo ko ne fa bi da din ko nka woto o sene sikando nka ibe sanyo jin la ina mo re ke kide ntere ma bal na mo kende ba nka bare mun fe la ko mo fula be ya fa ne fo mo se ba nka ni woron to nyati ibe ida boro jin la ye fan kanya ye ni mo kanya nka dino misiri meata badota ko kaw kat je ya jamina tan banko kana tan kumasi ana tan kusi fana ke banko kan ke bal mum be hormare be buñare
kanala kurubali ya ku jitande wala kanala hormanta ya ku jitande wala kanala bala fantam bali ya ku jitande wala banko ka ya jamme be ka adata ke ba dol muta amanna bula bunya ko na manne bula horoma ko wala na mama ke ba fala moy alhaji karamba jabe ku fata ke ba ku farin ba because ya na pareta purala o mali baliya jidan lam mama ke wala ba fala moy alhaji karamba jabe alhaji karamba jabe ka ta man kewti de akayin tenin kun fala wuta dunnin kun fala ben dan kuna alama akai tata kun bodi no lan la kai banyan kodi da kabrin duniya fala kira alaji karamba jabile mun kuma bade de je ni ko adam barole nata lo en banko kambe nyarja ko lo ya dabo mun tela political fadalt du lo ya dabo keta mutu mu yalla ko bu horo mani bu nyal be natema banoten ku nyum kuma balde de abala fasem bo warta gambe yo je adama barole na do dabo sikay banko kam gambian ko ya butafe bunya de horomo kono kallo dabo kala mo baya warandi ka do dabo ka warandi kala mo baya warandi because mo bala fanamo mama ke mo balon de je kallo dabo ka sanyo sikandulon ka waratete kabunya ni horomadi ala gambian ko nyaatiru mun kuma balde de je wo adam barore nata o ke gambian ko de kallo adabo sika kato warande kato fefe ka warande gambian ko ka bunya ndi kato kallo adabo to balundi banko ka lo adabo to baluta gambian ko nata mutafe ko tonya adam baro e mum fote lo adabo ma na ala political fada mola to moyalon ko abina fala gambia la wala fo ya jambe ya muta sanji karisa abe mailto pour ka adwande gambian ko nyata bari gambian ko man naso wala butum idi adam baro nata buta nyo fe o jambe yo lancana ma nim banko kanja mun kuma bate de je ni ko adam baro nata lo adabo doyande kana horomo busal kana bunya busal nim banko kam nim mun kuma bate de bari ibe lo adabo ibafu nyindi na do ko la do mata adam baro la political fada mu yalon ko atle bunya kala horomo kala dum gambian gol fana ya muto holo nyamay ko adam baro lo adabo bunya la horoma woto adama baro mun tella adam baro anya bunya kalnya hurma ka utumo ni adam baro be fintla yin gambe banko ka na kitta dawda dunya le ka kuma utumo dunya le ka senyola UDP e fa saro no UDP ni la ko be ni UDP ngadi un se muta ina se nyolo janale nyola pe fale la fele nyo fala ale nyo kiri karale nyo fa ni banko ka bari na da fa saro la UDP ko le fa saro no because UDP tara nkoto munol mumukewol ibe silo mun kan taraku koto UDP bolaka waladna UDP fasaro UDP nata lo banko kakana ado baro fasa abidabe ro dawda UDP ko ka fintle kabunya ndi kala mo baya di yalen banko ka ken bato amanke tarakete mun kuma balde de waladna nde tusuru ta kayen fo gamben ko ngo nde mane politiko tentene har madum kuyandino because muno nte misilime alaje dunia mosi nte politiko tentene mo banne mu ya ku ya butan fe mba mutale fele 100% because imante dani manda imante ni yola ndalo woto nite politiko ku ya butan tentene ma fono kire la buro ni nyabeti tra fokol te woto man nana man si fa kam mira wala fa ka fa ite politiko ku ya butan tentene ndala fokol te woto na business je because nte mfane long nyam fa kenya long dum nte jannin dunia bare nte kala moy jonti nyin dunia sankulo ko nte kala moy jonti de wara itela o fawaro wara itela o politique ku ya ite abute fam feje bare nte misri me ala ku mande ite ni lo politique ko nte wala ku mande atel bet nte la fopol le je nte mam haji sura mo bare man kalat nte ala ku wala nte daw dunia ko je nim fura rabila biyato ulwa adabo waran ateni adam barole lo kene batu ako lo adam munna political fadat nya horuma kala nya bunya ka je bari be lo adam bayla lu men nan banko kam kya ko ne ku ya wata yaro jama kamole ye lo adam bayla ya bari mal ya bay nya be mo jama malon de na kite nyala
waran moya fo ya kere mun nyala ibe kumbola la ko ni ako dimina wata ye lo adabo la politique dimu ala politique dimu ba fala moya adam baro je adam baro be lo adabo bayre banko kalumena akita feofe nyala waran feofe ya lonko ya foye wara akita feofe nyala aya foye hana man kinyala ya foye ya kuma sinu foye ibe kumbola la kumbo beta la ko bala fa warta banko ka je wolo adabo la futata state house afutata la do kudla mama cha afutata la do kudla asetala officials ta bala official ko bunja usando je ina ta le ta ro futata ma kai ko ila politique dimu ibafula mo adama baro ateni gambe ko la adama baro akaye bondalo do ko la mun kuma balde de ke bajelta ay duma juba santo juba jelta bari adama baro ni jumanyo le be din ko la pour kallo adabu ka duande ka baye man sakunda ko ke babu yala man sakundalo ala kato ke banko kan amina fara gambe ye ya kana o ke bata kada ora kama ka kambe o sita kama mo dantan ini adam baro kana bai kene baka kamalunde mun kuma bata gambe kuma balo yinti de ya wolo adabo na da letro friend mamma kyol mallo adabo e ka adam baro ko e aka fadin dala do ko la de wolo adabo le letro karan ajibe amuita ako nyalata akai alanin kilata lo adabo yene fo yene kira kuma foloto wala adabo jannolo balala office ko santo kana jiduma kabula moto ko kata ala kombol ala moto mun ka samba yebe bonda ko yesti itate samba male samba dam fo samba sawna santo ba fo samba la resoto ke bandu fura kala moto lon dam hani moto kilin amata reje mu malu di mundu ya balde de ila politique dum wala bay do ko le jitana lo adabo fura la kombol ma pray bulal moto ko hani moto amata reje kuma balde de ngay kuma balo nyinte de Allahu akbar ate lo adabo le nata barama moto tar jana ta masuna kabo state house ko kata buda mol belorin dol belorin foy ka kaka jawol bar ñol belol na de nden jay man ñol belol one by one because mbula daw tar ko la fawno mbula daw tar ko ma nya be su be nya belo one by one ka lo adabo jube ka jube ko subo be finte ka state house ko wato abita kam bunda da naka fuda bunda la ala mul ko ay modo ko la kay nan kama moto la ko akay na politique do adabar wala bay ko mfere beta makan siuna mun kuma bati de lo adabo janni lo adabo ka futa bunda bal wata moto futa ala modo futa ala tema do futa jawno moto we lo adabo bulande tan ka sutra ka samba fu sokon ka lo adabo sutra kala bunya de ala kala hormo de ala ka tsika moto la ka samba fu sokon kene bat mun kuma bati ne lo adabo lo finto ala akala moto lo ndi dami state house kaboto kata janni bundandi muto lo adabo bita hadamadu dol bilor bunjaw santo ka lo adabo jube adamo barol mun denta ko kiduna ko kaw ku yata gambia ka ko kaw ku yata wotala ma besono ala kilana la saybol barakot wotala baraka bakate mbadi bo foru bo tala jayman jamen felande nyim piccio me ngasken sennan nyimu latti kunda mara se kono latide al ni dun daje kare nungu mutale ni yelun tan sota na tan nyin la jube fa be malula le wallahi bundung larre kunda faji kunda tabo koto talinding nema kunku welingara nyimbe kana ndugala nyim marse killing lo kono la bar nyim marse killing kono namo nin tax men kajo at least molu tambe nya folo wala nyanta nyinya la janne be ku ko tanul kala o kan bu nyanga me ngala yelo jetanda be loka politique wala kande gambia dingolo ne bu nyanga nyele beta etata gambia din tar la jede ibeta luntang le tar la je babe wa fela luntang le ma silando gambia la fana mu kudoti gambia la ko bokolo sise dugurim fa luntaye ke gambia dingo kanate luntang e wala be nyim banko kan
marase la key position o bebe tar la luntang le bulo kono because mun kan wo luntang le nyele be nambe palaso isinani ni wato sita e be na political isla late kunda marse kono stati yes ndebe late kunda jang ngaji wa fo ke jele fon ke kana ya dafa sa alhamdulillah menta say fo nimboral ninti ko yo bare bi nyim marse kono nin sula palaso la jenta soto la because mo nekata ibe kodo la ka banko dingle wolita soto la fankan tangal ta soto la mengala mumela te sila marse kono la fo ministre la mado fo director la mado fa kata da mansa kunda la wolle beta palaso nyili be sanna niya sang e ka lo ase luntangal ma banko din ko tangal wol be ñaanere wala be kere yola ke sere kunda marase kono wala fana benani late kunda marase kono woto gambe di wala li nga wuli nga na banko kele mota nan tel la banko kele la wolu ntangle menen na raja be na nafulo ñini naje ni na dañu bitiki baawo bitiki baaje la je sulal le be je wala si kotan le be tar la je bari te gambe di wol tar la je o mona yatunna e ke ko ko lende banko di wol ka mona yatunna bang masa kunda te banko di wol fasa la mbalu ñañi ña ñaje mo be be hura la masa kunda no ma e ñanta men kela banko di wol e mo la ke bitiki kare felen ñin namo itela bitiko felen tela bitiko felen ñin do banko dingo ni tebe wuli lulu la jola ite luntang ñim banko dingo be da si wuli kilina jola so no la business o be won ñam afana na banko di ya ñanto tuma do ba te so la be develop la ba luntang be men jola banko dingo be wala banko dingo bo la jola so ning chance na ta fana be chance di la luntang la because ino la si di lo keno department no li ko ini luntang la ka di lo keno ni banko dingo dol bakal di lo keno so wo di lo ñi wala yetele nafa so wala to na gambia durim fa lunta wala be ñim banko ko date ko ndamara se ko na ala jube de ñi wala video mi ñinde mo moy ñin download ne ñin jube ni dum daje ke no la muta silang ndel balu ñaa dum be ñi ñala ñaadi medical and health wolle physical plan le ni dara silo be be kudu bun kada bandi campagne wato ye gredal leta keta dinko le sinsi mo le siloka ngamere ñin sama ko no woto mo gredal ñanda wole so blol ta ye silol backfield da me ala dinko be je ye fil bare te jela nin campagne o sitale kana gredal ta eta mo la silol be sinsi ka itan dalal be sinorina adum be sinorina ha mo killing mo dantande wole nata e julo dum mol ala gambe la ko fo bala faade banko be beta kan nyato gambe be say kan koma ako bala fa warto de assalamu alaikum lamin kan fans club mbal konton na yo lamin kan keta koto bukar nyol keta koto soirée nyol keta koto kewle nyolu yes mbal konton na baka ni formo to koto to ma koto gambia ma nya soto adum ni ala mu nga nya soto do bari ma nya soto folo mo nal kalbe to nya bekula nyaato ta atelte nyaato ta soto mo la balu ko la bir mafia li ko koyle sono la yatinya gambia diwlo fana sita e nya bala mafia li nab koyle sono tinya silang saaba ke ka ter kafolati o ter kafo ni menni te la kaliyali mantato e be te bayla la je e nyo bay mbay ya ke nafiki yalati kafo nyi mallo nafiki yakan barka birin kafo nyi lota moli sawo soto ya jame bondi jang dol na ta yitande ko bar ya jame boto jang telephone dinkende ata nyin tol men beti mene carte fayinte la barakateti dinkende ateti so gambenol fanal nara na bule no mam lafim fangol la nyaato tala de ko hannatre nga be ngolo ta nga ken nyaato ko bar sarti kendo wala kumayata o president ya man kumaya de president baka ku keno banko mol koma loi kendo le ka president fanan sansan fo president tulu no la molla bare ni ko gamben wala le nga loi da men ngalon ko president tulu no la molla e kara fo ne tamu banko je e karete hadanyile ndelle tabamu wati soto da dole ba fala ndelle tabamu baro ndelle beten kar nyul mu jawolleti kar ñol mo jawolleti kar ñol betenne fali fa mafu ako gambe ya jambe tata bar gambe balunya falim amam falim balunya hani sayin amam falim redim kem bar system o man change so alnata bulala ka nani al fangol al tel du yalla ni allah taala man so tema yimmen ka diyamo fonden sirewolo bar aliya nani nafiko liye aliya nani banko jawoliye bara mi bi banko be nyaadi ado hane sayin problème o mam bande
baring alhanisa o mo jaw kilinkirol men ya lon ko say dente koy le suno tinya dolbe dolla dala mutare janna dolbe dolla dala mutare janna jili fe nyaton kayata gambia man kayra soto as far as to nyam mantilin wala la ne ajal qur'an officiel ta safe fe on beti ala la kuma kan la mu to nyaadro ne be je wala tunna alqur'ano fo duniya wuli alqur'ano la alqur'aniya lu ngolu dolbe kafula la bunya ma bare wala bunya fente talala la bare ni aje gambe fata na sembo be kan ketala mam pare ke lo to nyaala kan ko mbe badim fasara kela wala mbe teri fasara kela wala kare wota natundo to bolo fasala wala kare mun siyola tim bolo fasala yoje banko kalbe sayla ko male yaje korda kono karle mun dewti mbodro na kumayandila o korda bakata nyaato yaje kabila o kabila to karle mun ta badi muti o ite be badi ya dam na fasala ite to nya fasala o kabilo bakata nyaato yaje banko ka kare mun siyola tim bolo fasala wala karle bota natundo to bolo fasala wala karle sudiyata na bolo fasala wala kari ala ko man dianya hanna e tonya fo bara o tonya kana kar la ko jubede ile tonya ante bole no mo wala ente nafa wala ente ne te be nafa e kunkilin na hani halifa salla bala jato damman banna nte mansula wala o because bala jato bentala halifa salla bala jato damman banna sidia jata bala jato damman banna nte mansula wala because ndela bala jato meru yata wala bala jato adu ndela lo jam fata wala fefel lot bibi ni kelo la ndenol fefe en kumbe nata nali fati ni noli en kumbe be fem barina bari be lorin silo men kan wo silo nyin wala yatu na nye lafitela wala tu na mbulate no ma wala ntela lo janga ya woliti ngam fanke wole duma because of ibe silala wala ngam me ya sinin de balu nyani mamare wol balu nyani na banko asibo jele maya da kunto gambia sibo jutu ne da kunto gambia sibo balafa da kunto bar ne aje gambia be balafa da kunto nkonte tonya fasala ni man tonya fasa isi bulisa fasa ne bulisa fasa ni misolo be ye woni misonyi gambia fangala ba keri mfanna mba fanke ka jelen ma fengoti naaje jine bisawo la sefol kana foy kana gambia no dandar la ko ngan hakilo to fitina ko woto man tonya fasa ni nga tonya fasa to bi gambia fitna kuuti jawo ndal le menyata fitina o e fitina o man o e fitino bula ya ko tonya ata mu gambia di wala de bare man say ata jarela ata silanga ata sinyim banko kan nga gambia be tumbung mbata te mfu gambia la ana soto fenne on atata je ndele men ko gambia jare tan tele ko be ran tele silang ndele be maccio parase kan ka dum gambia la woto ya jambela fisi ata tele fo fenti de lamin kan yemem fu golom de 3 years molu o 5 years molu ya jambela fisi ata te sinya wuli kilim ñil bebe ñaato ñinol la ñil te gamme kuuto de ya jambela fisi ata tele te sinya wuli kilim a 5 years molu 3 years molu ya jambela fisi ata tul beti na le tonya fasa birin ko cuk ñil ben nak koy la suno tiñala wati men be sartul tiñala wati men to be ñinte kala bar yalo na fiki ya ne te amere ete masibo jenare ko a kare masibo be karle ale nga singa ke jele fonte femene te ya wala sembo be warla mona bi ale doyle ke a woto mo fodol ka joy ke jele ko ka ñil mu jele ma mollati ngoy motota koy ta motota la ngoy palaso ta koy ta palaso ta la fane no reul la ka kuño kay maje biriye dirimol damanda bula ñoka monaketa ñaadi ima ñoo sawndi ban ale ñoo bayal fila keta ñoo jawota dolte kambe na foy la yo medine woto ale nga tonya fasa ndama lafi amanke khalifa salla bala jaato lafta wala de amanke ko sida jara bala jaato lafta wala la de bare fahamone londo membe je ibe silo me walankan lafta wala la sine ni kudo natinde me yalon ko sa manke nyaato ta kote ndabula le no mo because in ngol kanu nyaawnya ngam fangla kanu ke tambi woliti bari ne sila wala mengalon comme ça tanin diwol ni na mamare wol ni na ficho ni na banko mol ni na baade mo be la nyaato ta silo be je a jareta banko dingo be yo suute nyola banko ko mo moy si ko jube je te mo tardere ngolati mo moy baade ko jube te tarde ete mo tardere ngol mo moy nyi jube ko natundolo mo ete tarde tale tonya alenga tonya no mambe wala mo yiro jote be si minengala be do yare nyawnya lembe minengala mbe si balu wala bari nyi ndome abo warli no ko mum bare ni ngam minengala fonyo 15 false birin gambe ala independent soto
false life false information ke kuma fo mole men ta toñade alhamdulillah ñina samaɓe diyallale acciri kocce ministre kolaɓe jambando jamanno no jambanno nata ɓota tallulu yo samba mo yo tala mo wuli fulatema woɓa kenola ñaadi ñin sokol jambando wol fana ye mol saɗale wo jambandol ñine fana baka na soto ɓe baka soto yaaji so anakala fana nteli fang lañi seneña sifa men ɓe jangamere gamɓe masakunda ñanta moli senseta silanga o seneña sifa falinde seneñala ñantatarla gambia banko kam men ni ñin seneña sifata kilinti gambia ɓenin faro nafultiyol ye wuli mooli ye wuli ganna banko doku masakundali mene yalon ko se nata nafulu ñiniŋole la mansakunda doku lali ñili jama ɓe jeɓe nafulu ñiniŋole la ite gambia no baka palaso ñinin palaso me yala suñaro te jee masakunda la bunda ni tata jee men kal lik boto jukuntola mu de e kaka kono le abaka faba kanke jolo place ta keri me yala boto jukunto te jee ni nata na wek la karola ne silo kan jube paypol be bonding paypol be terin silo kan ite sonnade dala adu ibe balu ka be siri air conditional ko non botol be loring mol be siri te sonna do ko la fa inspector tetel bulu me yale kay yaay silo kay kam pipe terin ni courant jul boy e kuntunol deda ye department ni nata physical plan la karola wala fan gena sembo warta beti ni dunda lati ko na marché ko no be kare nongula muta koyɓe ɓu jangla lo kam pour wa marché ñiñade ɓare mbalu ñame ngala ñanta ñiñala marché kono la ni tade je kamo ka fa fo ɓuuji o kana ko mano kam na len soso mbe évidence ol kiila le non ala barka assalamu aleykum kotoke soirée muna nte niyo ka kuya ɓakela gambe la nimɓe gambe nte ke mbakata comfortable because ñakataren kuya ko ñakataren ñakuya ko lela ntulo katan ntulo kuya ko lela ibe ka ñaato taja kuto sate wollamu village wollamu banko lamu amasa kunda lamu a department namu ibe ka ñaato ta kuje fankum banko be dem fen mo la kara fa ba kele fansun kolet wala ibe diva ite ñande develop yo kuma haramu do men fo ko e falo siti da maka e ñun so siti da maka balu jel aka balu jel ite ñanta balu la haramu la banko be ko do wala na ñim banko karan na bete de bar karan na jama be je men yalla koy karanta wala le ñim banko felindi ha jang dum ma hane jare o president ya ñi president nawo ibe fenko ibe idea kendo la na strong idea dron me yalla ko sa ni loi kendo dron sarte kendo wala be ñim banko develop la mbe sembo be tala mba be di la bagambe police wala la sembo bebe di la Gambia police la police kendo le mbol le tala ngajo kendo ta ngalon di la department sondin soba feo fende lekla ite ken corruption no hana do mande wala ite la ibe place every 3 months ni daga da place ite be nala ite mu nyaato ta kula ke ite la place ni te ma ke ite boje do ko te na ñin drone si banko sambano ñaata bare ni de ba palaso de be tar la jinko la wote jinko to e develop e bu njang lo kala e ne bay mun be na faala be tar la wala mun be wono la so ni mo ba palaso ni bata la fan be mba fele ne fele be palaso di le every 3 months ndebe ne te kis la na e la palaso be 30% be la fele la fota 40% ala development o bare mtel be da jube le te mun la kan ite be men la wode ite be mu yiri wa kule natin la o palaso ni la planol fo ko e yim planol men fele ba implement no la ni ha ite la ha o tenyi ke palaso ini leakage is your responsibility so wala be company do ma ja company baka boyja so department fana nyanta tar la o nyala bare ko man sa kunda ko ni bungo nyenen karam bungo nyanta lola ni arra 3 million dollars lamu ya ke 8 million dollars director wo fenko secretary wo feo aye kodo talantala nyotema muna manza kunda nyimbe barakano la nyadi sayin aya atu na fan hanni mako bunda na ni akodo dimbe na akubaka keno anyama so nyelam problème o ren ku ya ko wala ni aje bi mu mela ndebe display la gambe la ku makanya to ta kule jeje banko moldum fana majority nyim fana ibe sino renne yo yalo jam fana ka fa men le 40 wala fa wala be huwo kono ketambe mod ni ba kuni mbalo mo dara ta jankaran na muta me because itel kata siri ngi kay nyin kayta ko men 40 itel yandra ko be bo wata di fenti o nyele fenti bali amu ma si bolete wala ben tel banko syndicat ko ma
majority le man finti o majority men fana ya lon konsa wol ya mere karanta bitu o ko yete le karanta yete le ya mere bitu ko ni te tata tuba bol la ni tuba bole wala ko e nyaaja wala yitatal wala nyaanyi may mo yitatal atale ka fal karanta mo meni karanta hani mesen do ba ko de dano wol kana e kan sidi be majja la mo le silo ko force la wol tan londi tan wol bul Gambia karambalo dol be jebe Europe bi londi sifa men bol bulola ni be do ku kendol men la tuba do be do ku la place balto bar ni yetel tade ni yetel je koy sa hoye nyim man kara wa taw karambalol fisiate signa wuli kili because amme ci la kendo be karambalol aku divalo aku ku kolen be membe yim banko samba kan ka karambalol kara na le wolbe siri ne ka men be place oto jama doli man fonni sire ke banko ko do sunya ke banko la economy sunya dron ke fan divalo vala bara ko do dum bagana barake bulula jama ikata ke musu no marang lati walla abanda e wande e ta kene ko lon san na yena den kito maje o doron ne beje ala baraka barinde sila de be diamolal gambe sembo be nyanta di la police le siandi police e sia loi kendo e lo itata dawda yunyabe police le jala momo marlin ko na doron e tare kiskisila Gambia police ko man so nyinna Gambia ko police ko man so nyinna loi man ta nyinna loi no matter how you are police le nyanda sembentu yalla nga sembe ba di la ye siafana ibe so ndin so ba police be dunnato ye jo kendo fananta ya di la respect nyene be je ala barka ni nga momo muta corruption la kon kay wo firing squad mbe sambala wala tuba bol be nyum kuma kalandang mem fola ha alla sartol ni lualti ni tenete ibe ko do di la mo lay koy to ko mo ma koy la condition o me yalla ko sa ta implement no la o condition jawoli mbe ko di la le don trol ni ñu soro ni ñaalo mo la fonka abe tulu ne la le ni aje gambe man development o don trol ni ñu sondiro mem fela nga ñaalo nga jiko sembala wala en sende koma nko sidia ñi la fa ka akalin kana juluta alinga don trol tuje nka kodo menta kadi nyin nonsense bundal lata alinga dundi seno kunna ni marte kono la itam foroto bara mo me ngala itam marno kono la ita independent minto la nintel ko independent nga yalo ngata fanjela kan mo me ma marno kono la wori independent la bang ha so brodante be nyin sifa don ne bentato mo nyanta independent na niamo independent ay marte la balulo bara mo me ma fambalu no wo independent minto le so nyila mo gambe la problème mot gambe ma independent ndokole ntele na independent murunda angalel ma ye maraku ke fansita nyaata do manne ka don ko nde sanji talulum be mfambulum ma mene dum fanan se monde no gambe no le man so wolma silay katam fan katan dun na marang la kono do marang kono marang sango sala mun kumbolato ma wole nyin kem kamade mfana man independent ta nyin kamade sango sala mun kumbolato non gambe mele independent ta o kamma ala barka adun gambiano lu mbali sobindila ku kilina naliben soso awa naliben soso fanan alingata nsina be mbe sina jenyala jang nyin koyle son man sakunda men fe asida kata adama baro anen fo kena bulala cabinet mo la bangla momo e place ho taje nyele dode manke lanna moti nyele dode manke lahidi moti nyele dode manke gambela nyaato man la fe gambela nyaato talade imeni yala oy opposition leader meni kafata nyoma ye palasol tayni adama ido de manke banko la fondin sret e man tra banko la nyaato ta no mat imaje e felenti yaaje ye men dum gameno le bulula ete la ko gameno le ko nen sanje sabo sitambe jila o sanji sabo nyin ina na fiki yale dunga ko to meni fangle na fiki ya dunke barama dum baro ko to la fa bambanta baro be da yuba stronta yol fana le check because wol fana be la personal interest ka ma fo ala kama ma fo kila kama ya fo la ko e ko la kama wala tan wol fana mamme no je baro dum fana men felente fana manna fondin sere ya gambia nol ma nin nyindol ka nga alla ko election sartol mental nga jamfa ate sembo be mbaade lambe den dangan sembo karfate memma dum slata men ngalo be den dangan sembo karfate ma ata ma nyanna sonna wo molma bara ajube ala personal interest le beje ako le alinga ha ale men fo tonyala mu alinga nyin ko le suno sarto nyile alinga boycott nganda ba ko to ngam fan sun silo wala e silo je men ngalo sira tilindi wala ko siratul mustaqima silo be tilindi nyamen na ye taw ye ta dun sila ko la ko de be fan sun silo la wara la ite du yala mu ite mo kota kardele tete la donga diate tete la londite bulu fente bulu la ako e silande triye silo la bi wala faram felenti de nyin ya jame be kilinde
ngala yaaje mala fam fesiata ñinti ka bari diminale o bula kudata kala e kudata ka non so be keni gambe ko na e falim so tugum fana gambia no le bare na personal interest kan tele sadada non dalta wala mi fele bula ta yaaje meno makka poso e ka bula no ke bula no mo fay nga felindi nga gambe felindi ñim baro fana nata biri nga yaaje ma bonde je ñim baro fana nata e kuma même fo mole je mo men ko mole be dal na sanji sabala wo sanji la parti lo la ñim banko ka banko mole mam funda kam ya fay je ite laftantali yebulale ite laftantali kala selen nante e yudi bin golo motete la parti kala selen nante bar baro selete la selam fa fata tourner koto de aselta ila parti la adi tel la parti UDP parti o ñim felanta bo ayo konka ayo sulol wutule awol sulol mo wiru sulu ba kilin no bola selande sulu kilin wala bala ñun sulu do la yol be wutule yo ay itel le dunne UDP denta ka kafo barola kafo mo le ne UDP ñol kita may fati la molu kita Henry Gomez la molu kita Amadou Bala molu wolele kafuta ke Gambia banko jamfa ke kodi ndi silo la silo me ala anim PPP la kafolu oje ñol be kafuta ñim male ay satu touré ñol be kafuta baro ñol male ke Gambia no lu jamfa doy ko entel te Gambia no lu jamfa la alin kana Gambia jamfa bare nga ñing sarte kan ni ñing kumole fo Gambia no li alin woke ñin mo woro wulo be ka fota ñoma e gambiano le jamfa gambiano le fanan be sondin ke bule noma tugum fana no le fe parti o lo bira may fati fa Aissata Touré fa Henry Gomez fa Adama Barrow fo Amad Ba mo be ñili kono fo UDP mo be ñili kono la mo ma ñana bulal ñi ñaaton ko le fe noma because ñi le gambiano le felle je mo lu ka teng itelle kafota e kafo ñintinya before Aissata Touré ma faale jam because bare doy wala be gambe kuoto ñin doli wol man dara gambe kuoto e kara meeting e baka ñin doli bonda kalma because ni e bonda kalma wol be tar la gambe la interest la noma itel dum feo fembe la paso e la personal interest la noma o dalilo yatna yoli jamfa men be gambe la kuoto yoli jamfa men men ya la gambe la kuoto wol dambanda man na meeting e ke fansun kol ka sando gambe no la atel kala nyamo jo be ko la be tar la bolari wo mo kilin la noma wallahi ila naale bulata ñi moolu nooma few ñili few fe nga ñili mene kontaye momo bulata ñili nooma gambe la felo atelle a costa atelle adunta yam falali ala barka alaykum lamin kan fans club yo mbal konton nal badi malam no rosidi okay o mo toñalati ko toña nene roketa barola la nene roketa barola bare ni mbaro bulata dinka kono baro e tawle na bulata dinka kono ay tawle koy la soro la sarto la tinya mam fo akoma munado na ñindoli be ay bulobi dilata ñala ya ko di ndis koy le soro la sarto la baro be campagne ko la wade na ka ko lon nali men ben ko ma wollo nali ka o abe halifa ne sidia ñollam mun dalila ya tun na ya kutun kan na yande wolima mun ya wule ko di la walla naye woli jamfa nata fana ñaaye ko kuje fana ay lobo male fisre wala ya mo tawlate ay woli fisre wala la ay taw ko woli fisre wala ya ay do ngol fisre wala ani ay mo ken do fisre wala ne ñi ciocio bebe ñi banko ka baro kilin ne yak ko bari useni nata wata men na kay ndako be dan na ñela la sa hani o man ken de la kam ben kam wo hollu men na wo lung lo ta fana ñanta tala lo television on radio ta ko useni ñi ko mom fo bari ya tare ndani mo lele kam ben kam ke itan ndani wala kam ben kam tiñano la nayo fo no do daga katila bar wole bulata ñili ñaato ke jam fasilo wala adu ño jam fabe ku to kayrate je ma jaani ñili fana malla bam ani de labanna because iman tar iman sarto be tilnin to ñamen na wo to ña silo ñi yolo wala e koy be fansun yo silo lo bula e koy be fansun silo kal accident ke ñi banko ka barole yaki toña ndekara support le bare alinga toña fo ñoye accident be kala ñing ka fenko kono leti kala be kala felio nata je ndel bulobe baro la tonto bare ni moli meli sita le kuude da munata na fi ko be dal e tatulo ñimila ay biri keta man sate sila ko mbato ngolo dam yolu dam fo bare bidi maji ate faranta nya soto la so alinga toña fo ñoye barole jam fasilo wala because nit ñi li na ray ni kuma na da koy hani nta kala ñi manke na sarti kam ñi mantar na sarti kam ko na balante wala prince ñaton koy ka principe lolo soto bare ñaton ko ni kira kurti bu yote munatu na e te fanan e ciocio bata si yalla
a coco baba si ala duna coco ba si ata tele yake because ay jamfa menke doyin ko lawo jamfa ni wala murta kunkam ela ala yan so ni kera kulukan sumuna la tide woyom fonkoto le ma ja woyo tebe koto la baro men ngalon ko sa ay sembentu ya ay campagne ke ye na député carte fa o council carte fa ay de campagne ke ye baro la ke da muro da floti ndeken tonya ye nin de la interest kan ko e ma ko na interest kan kar jamfa ni na tan de jamfa dun silando e ni na tan de ma ko o kan mo de tala la ku wate wote bari nyimbe tula e nyimbe fenkela wata ni aje usere ba fole ha motan de la party o kala selen nando ngonte la kambe wala yata bonde kasola fonna kambe wala ma bonde kasola nim man kambe ya ma e ni amoy e te ba fala alliance na party o kala selen nando e mu mela la findita fonde la kambe kan wala ma ta bonde kasola no bonde kasola o ma e mira ko ha gambe no lende niyo tankale ndela carte ke so wala yatu nay ma ñi bi yatu ala la man sa ba yatu ba balori so ni gambe no lete la life safe ita banta ku ko tan ko ita gambe no letala iboli dundi la nyoto baro wo useni wo amad ba wo may fati wo ñili meni felenti gambe no la kanal jiko sembe ñili la ñili be do de te jikla moti ñili bewu te jikla moti de ndele ya fale na le gambia dundi ñili bulula ndele betula fitino ko duniya betala ñaato gambia ba tarderi bare hannal man cele bare ni kolu wo bal damangol tema do malla fa mansa kundala to diala e malla fa mansa kundala progress la sa ete be department o ete be placement o place o ni e be la fa e be tra la sayndi la ko mala wala be gambia mol ka de fangol cele ka ñi la be problème o gambia la problème o ñi mol men ñe konta may fati Amad Ba Oje Adama Baro Ouseni Dabo ñili molulo Aïssa Touré ñi molu meni felende ñebe kontale ñili dode gambia do ala kanal la sembo karfa ñili ma ñili gambia jam fa ali fongolu ñala la fitna be keri ñi leli ya wulinde ñi leli o fitna wulinde la personal interest kama birida mani fanal tata ko yata bare ka fo ka memma lo to ñaka o bakala bam so birida man tata problème o soto e kan na e lafta gambe digol ko dun la o problème o ko ali nganda bo ñil la ko khalifa koy wati men nan tel la député le siara koy le son député le siara député bula woto ya loi men lo o loi ñi le ko li fali wo mu ku sain kule to man ke ku de me ala nyanda kala ku merinde e balanta ye time be we sila felente sila fo sain 5 years wala ko fo parti lo ko la ko ko adu parti o be lo la gambela na fulo la barola o parti o kodite baro bulude ala o parti o nyi ala salary me ngalon ko sama aka receive o man trata ala nyim fen kodo gambia la nafulu mun ko wala be barola parti o nyi sembentu yala gambia la na moto li wala be campagne o kala baro e silandu mbota men kono la dum man say wala kono ko temba so woto al gili do dete la hili boti al kanal la carte de ni la kanal la sembo karfa ni be la sembo karfa la ka karfa fondin sire wala ma parni la sembo karfa kutun kanno ma wala la sembo karfa tawntewma wala yela sembo karfa mo me yala kan baka froya woto eten problème o dron ma atutale bulu o ala barki